Dans un petit village d'Afrique de l'Ouest, là où le vent fait chanter les herbes sèches et où les soirs sentent la terre chaude, vivait un vieil homme nommé Amadou. Il avait des mains ridées comme des racines, un regard calme comme l'eau du puits et une vie devenue silencieuse depuis la mort de sa femme. Les jours passaient lents, rythmés par le chant des coqs et le pas des troupeaux. Mais Amadou n'était jamais vraiment seul. À ses côtés vivait Kano, un chat gris aux yeux d'ambre, arrivé un soir d'orage, trempé et affamé. Depuis ce jour, ils ne s'étaient plus quittés. On les voyait ensemble, à chaque lever de soleil, marchant l'un à côté de l'autre, comme deux vieux amis qui n'ont plus besoin de parler. Quand Amadou s'asseyait sous le grand baobab au centre du village, Kano s'enroulait à ses pieds, ronronnant doucement. Les enfants riaient. « Regarde, le vieux Amadou parle à son chat. Peut-être que c'est un esprit. » Mais Amadou souriait. Il savait que dans le silence de ce chat, il y avait plus de sagesse que dans bien des paroles humaines. Kano l'écoutait, toujours, les yeux mi-clos, comme s'il comprenait tout, la solitude, la fatigue, le souvenir d'une femme aimée. Puis vint une année de sécheresse. Le soleil brûlait le ciel, la terre se craquelait, et les champs de mil mouraient debout. Les puits s'asséchèrent un à un. Les habitants commençaient à partir, certains vers la ville, d'autres vers les montagnes, à la recherche d'eau. Mais Amadou, trop âgé, resta chaque jour. Il s'asseyait sous le baobab, priant en silence, et chaque jour, Kano partait dans la brousse. Il disparaissait à l'aube et revenait au crépuscule, le pelage humide, les pattes couvertes de poussière séchée. Il se blottissait contre Amadou, qui caressait son dos avec tendresse. Les villageois pensaient que le chat chassait ou cherchait de l'ombre. Mais Amadou savait, ce chat faisait quelque chose d'extraordinaire. Un matin, un jeune garçon du village, intrigué, décida de suivre Kano discrètement. Le chat marcha longtemps, à travers les herbes brûlées et les arbres morts. Il arriva enfin devant un vieux puits oublié, envahi par les lianes. L'eau y dormait encore, claire et fraîche, au fond de la pierre. Kano se pencha, trempa son pelage, puis repartit en courant vers le village. Quand le garçon raconta ce qu'il avait vu, tout le monde fut bouleversé. Grâce au chat, ils retrouvèrent la source perdue. L'eau revint, les champs reprirent vie et le village fut sauvé. Amadou pleura ce jour-là, pas de tristesse, mais de gratitude. Il serra Kano contre lui et murmura « Tu es la voix du silence, mon ami. Toi, tu m'as écouté quand plus personne ne le faisait. » Quelques mois plus tard, quand la pluie revint enfin, Amadou sentit que son souffle devenait plus léger. Un soir, il s'endormit sous le baobab et ne se réveilla plus. Le lendemain, Kano resta à ses côtés. Un jour passa, puis 2, puis 3. Le chat ne bougeait pas, ne mangeait pas. Au matin du 4e jour, il disparut. Personne ne le revit jamais. Certains disent qu'il s'est fondu dans la brise. D'autres jurent avoir vu un chat gris veiller au sommet du baobab lors des nuits de pleine lune. Depuis ce jour, dans ce village, on enseigne aux enfants « Quand un chat te choisit, écoute-le ». Car parfois, les esprits parlent à travers ceux qui n'ont pas de mots. Et au pied du baobab, là où reposent Amadou et son fidèle ami, pousse chaque année une herbe verte, même lorsque la sécheresse brûle tout autour. Le lien le plus pur ne se crie pas, il se ressent. La fidélité ne dépend pas des mots, mais du cœur. Et parfois, la plus grande sagesse se cache dans le regard silencieux d'un être qui t'a simplement choisi.